membantu orang kafir dalam hal menyangkut dengan keagamaan mereka, ataupun dalam hal yang dilarang oleh syariat kita. Contoh dalam syariat kita, tapeubloe manok keu ureuëng kafé nyang tateupeue hana isi ngon laju. Nyang ka meulahang syariat, nyoe hareuem. Peubloe manok keu ureuëng kafé, manok udeb. Manok kali tasie tanyoe nasi. Manok udeb nyang tateupeue hana isi hareuem. Meunan cit bila kita dalam melakukan MC itu harus mengatakan penghormatan-penghormatan di dalam agama Kristen, itu hukumnya haram, ataupun agama non-muslim, itu hukumnya haram. Cuma bila geutanyoe MC dalam bahasa droe teuh, keu droe teuh mantong. Tapersilakan awaknyan dengan cara droe teuh. Hana bahasa-bahasa yang menghormati agama mereka, hana bahasa-bahasa penghormatan dalam agama mereka. Tapi lôn rasa hana mungkin. Ya. Mesti na basa-basi dengan kata-kata penghormatan yang dalam agama. Dalam arti bantu agama kafé, bantu kafé yang menyangkut dengan agama, hukum jih hareuem, ataupun yang menyangkut dengan barang yang dilarang menurut syariat Islam, nyan pih hareuem. Peubloe manok keu kafé ka tayakin hana isi, hareuem. Masalah cok yum manok nyoe haleue. Tapi hukum jih dosa nyoe. Meunan cit jak peuék-peuék kafé nyang dalam MC, nyan hukum jih hareuem cit. Masalah ka hék tameusu tacok péng, nyan nasi. Ya namun haram. Kemudian masalah lambang. Masalah lagée bak cincin. Cincin Rasulullah nama tuléh? Muhammad. Nyoe asai hana menghina, hana peue-peue. Bila tatamong WC, bék taduek bak keureutoh, tapeuduek bak, alat bak labang tapeumeukleh. Sabab lagée kamar pun, kecuali nyang hareuem tapeutamong lam WC kan Al-Quran. Nyang meutuléh Al-Quran. Lambang masjid hana masalah. Lambang Ka'bah hana masalah. Tetapi meunyoe nama Allah, nyoe bék keunong najih. Meunan cit Al-Quran nyang bék keunong najih. Nyoe nyang harus tapeulara.